Айдамиров Абузар. Дуккха шерашкахь, дуккха буьйсанашкахь шен халкъан кхолламех йинчу ойланех, яздинчу йозанех кхолладелира вай дай, ден дай хилла дахар ма-дарра гойтуш долу хӀара жайна. Еха буьйсанаш. ХӀокху жайно вайна йовзийтира хӀетахьлера Ӏедало хьулйина латтийна йолу нохчийн къоман бакъ йолу истори. Самабаьккхира синкхетам. Лакхабаьккхира нохчийн матте болу ларам а, безам а. Айдамиров Абузар, «Еха буьйсанаш». Нохч, махке. Иттаннаш шерашкахь бахбелча, Кавказ къизачу тӀеман истори юкъаяхна иза. Мансур коьртехь а волуш хилла, антиколониальный болам чекхбаьлча, цуьнан меттиг дӀа а лаьцна, нохчий, гондӀара халкъаший цхьаьна а тоьхна, паччахь Россин дуьхьало ян гӀоьртинчу Тайми Бийболатан коьрта гӀортор а кхузахь яра. ГӀеза-Махьмин заманахь гӀузе-хьула цӀарций, туьрций дуьххьал чекхваьлла инарла барон Розен. Жемал Имамалин хьалхарчу шерашкахь цунах дӀакхеттарг яра нохчийн махка. Кхузахь 1852-чу шарахь цхьана дийнахь хӀаллакьхилира инарла Граббе 1700 салти. Цул тӀаьхьа кхо шо даьлча, кхузахь хӀаллакьхилира Сухарин экспедици аьлла, истори юкъаяхана эла Воронцовн поход. Цул тӀаьхьа догӀучу 15 шарахь оьрсийн салтичо ког ца биллира цига, Шемал йийсаре воьду шо кхаччалц. ХӀара яра паччахьан эскарш ерриге Нохчийчоь дӀалаьцча а, къар ца луш, дуьхьало йийриг. ХӀара бена яра Бойсхар коьртехь хиллачу гӀаттаман центр. Ушмар, ЧӀоьнтарара Шоайб, Беной Бойсхар, Харачой Зеламха. Кхин а масане ю шун яха хьакъ йолуш нохчийн къонахойн цӀераш. Эхь ма ду тхуна, замане шу дицдайтича. Адамийн кхетамехь гуттаренна а йиса езаш ма ю шу сийлахь цӀераш. Бузар, ас хьармага чай даьккхина хьуна. Дика ду, ицца охьахӀоттадехьа, Мухажар. Шел ма далийталахь иза. Дика ду, дика ду. ХӀара Москвара архивера деана документ ду. Кху юкъера сайна оьшург схьа а яздина, дӀатевжар ву со. А къонахой хилла-кх уьш. Муьлш хилла уьш? ДергӀара Жовхат, Веданара Эдал, Зумсой, Дуйна Ӏум, Аьккхий ГӀойтӀамар, Куршлара БотӀакъ, Уллу-Би. Суна-м ца бойзу уьш. Вай къоман турпалхой бу. Вай къоман яхь йолу къонахий. Хьуна муха бевзар бу уьш, тахана уьш бевзаш кӀезиг нах бу вайна юккъехь а. Цу тӀе уьш бицбайта гӀерташ, царна тӀе харцонан жӀолмаш етташ, хаддаза къахьоьгуш совет Ӏедал ду. Ма хуьллу къахьоьгуш. Амма вай уьш бицбан йиш яц. Уьш хӀора нохчочун бевзаш хила безаш бу. И ю-кх сан Ӏалашо. И йоккха Ӏалашо ю, муха Кхочушъялур ю хьоьга иза. Кхочушйийр ю, Дала мукъалахь. Кхочушйийр ю. Дала мукъалахь. Ас вай къоман бакъ йолу истори йовзуьйтуш, вай къоман бакъ болу къонахий бовзуьйтуш, жайна яздийр ду. «Маршонан цӀарах» я «Еха буьйсанаш» хир ю цуьнан цӀе. Дала мукъалахь, Дала аьтту бойла хьан. Амин. ХӀара кхана балхара ваьлча, алапа схьа а эцна, почте ваха везаш ву со. Цигара Москвара архивера кхин цхьа посылка а яийтина. ХӀокху чохь цхьацца салпал эца еза бохуш хьо яра, и алапа нисса ах оцу книгашний, кехаташний дӀадоьду. ХӀумма а дац. Уьш маца а цкъа оьцур ю вай, уггаре коьртаниг хьан йоза ду. Дика хир ду, Мухажар, ахь са даӀа, ас жимма болх бийр бу. Ахьа даӀалахь са. Дика ду, дика ду. Абузар Айдамиров, «Еха буьйсанаш». Баьсте ю-кх, даим санна, мелха, зезагийн, сийначу Ӏаламан баьсте. Ӏаламо шениг дитац, цуьнан бала бац адамийн мостагӀаллин, безаман, бохаман ирсан. Ӏаламехь даим шен хенахь хийцало шеран йиъ раж, хийцало денош, буьйсанаш. Ӏаламо цхьа цуьрг къайла ца доккхуш, озабезамаш а ца беш, комаьрша схьакхийдо шен дуккхе рицкъ. Амма иза массаьрга а нийса ца кхочу. Ницкъ болчара шайн сутарчу маӀашца дерриге маркъуьйла иза. ГӀорасизнаш тӀехьа лаьтта. Ӏаламан ницкъ бац адамашна юкъахь нийсо ян. Харцо хьаш, бакъдерг толо. ХӀай нах, чохь дуй шу? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам, Леча. Марша вогӀийла. Маршалла хуьлда хьуна, Абузар. Хьуна-м сан цӀе хууш ма хилла. Хьан цӀе муха ца хаьа, хӀокху районехь коьрта хьаькам хьо хилча? Ара, хьайн накъостий хьан чу бала белла цкъа? Суьйца цхьа а вац, Абузар. Муха вац, шофер вац хьо? Шофер вац, машен лело хаьа суна. И дика хир ду, охьалахлол. ТӀаккха муха волу хьо? Болх муха бу? Лара вой? Реза вуй хьо нохчийн махкахошна? Дукха чӀогӀа реза ву. КӀеда-мерза, хьанал къинхьегамхой бу. Нах хьуна а бу реза. Тахана телефон тоьхнера соьга председатель колхоза, хьо ван мега аьлла. Хаза гӀуллакх деш воллу хьо. Ерриг район цӀин еш. Иштта ца хилча йиш яцара. Дуйна Ӏумий тӀаьхьенах ма ву хьо. ТӀе мел ву, Абузар? Иза ца вевза хьуна. Хьуна санна дика-м ца вевза. Шемал наиб. Шемал караваханчул тӀаьхьа къар ца луш, шозза гӀаттам бина волу зумсар дуйна Ӏумий. ХӀинца дуьйна вевзар ву, Дала мукъалахь. Ас деш дерг-м доккха хӀума дацара, со сайн белхан декъарш кхочушдан гӀерташ валлара. Доккха гӀуллакх хьадина, и киншка язйина. ХӀара ерриге Нохчийчоь ю-кх и киншка йоьшуш, и лоьхуш. Со а ма вац, Абузар, нохчийн маттахь мегарг йийша хууш. Цхьа кӀира хьалха ваьлла-кх со и шалха элпаш Ӏамийна. Иза Ӏемар ду еша, нагахь санна хьан онда лаам хилахь. И лаам хилла-кх хьуна сан тахана дуьйна, хӀинццалц ца хиллехь, хилла дера и киншка ешархьама. Марша вогӀийла, хьаьжа. Маршалла хуьлда хьуна. ТӀаккха муха Ӏаш ду? Балхаца ларалой? Ларо гӀерташ дӀадоху. Шу муха Ӏаш ду? Элхьамдулиллахь, дика Ӏаш ду. Ара, Мухажар, ХӀара вайга вогӀур ву аьлла, Веза Хьаша схьавеана, катоххий юучун гӀайгӀа белахь. ХӀума кхоллуш Ӏийр вац со, Абузар. Тахана дан леринарш дукха а ду, тӀаккха. Ӏийр ву, ма ТӀаккха паргӀатехь Ӏийр ду вай, хьан ялахь кинишка ло суна. Кинишка лур ю, хьо санна болчу хьешашна ялийтина йолуш ю. Вуьшта цхьацца долу дан дезарш дитинехь хӀумма а дацара хьуна, мухажир лаьррина хьо вогӀур ву аьлла, цхьацца кечам беш. ТӀаккха. Тахана районан библиотеке вохуьйтинера аса сайн белхало и кинишка. Яц боху, массо а керахь еша дӀаэцна, тӀаккха туькана дӀайойла, цунна схьаваьллера со, яздархо вовзар хир ду аьлла. Бакъ ваьлла, бакъ ваьлла. Оьрсаша дайх схьаваьллачу яхь йолу кӀантана Харсанов Лечин ларамца автор. Баркалла хьуна, Абузар. ХӀинца-м сан ледар хила йиш яц. ГӀоза йоьшийла. Дела реза хуьлда. Сан дагахь дерг хӀун дара, Сибрех дигна олу-кх вай, вай юккъерчу Ази, Казахстане дигча, со 14 шо долуш иштта вигна ву. ТӀаккха вайн халкъ а цхьа а бакъо йоцуш дара цигахь. ТӀаккха идеологис, политико эцу хенахь вайн историографехь массанхьа нохчий, хӀинца ма-аллара, бандиташ хилла. ТӀаккха оцу Кавказехь маша хила ца буьтуш дарий, оьрсашна дуьхьал дарий, къаьмнийн барт бохийнарш уьш барий, Германис тӀом болуш ямарт хиллий бохуш тӀекхоьллина дара. Тхуна берашна тӀехь а деттара, фашисташ алара, фрицаш алара, изменникаш алара. Уьш ла ца делла, сайна ма-хуъу, вайн къомах лаьцна, и къам реабилитировать дан ойла йолуш, сайна хууш яздора. Де дика дойла, бераш. Дала везийла, Абузар Абдулхакимович, хьан дойла де дика. Охьаховшал, охьаховшал. Хьадийцал, хӀун болх беллера ас, шуна цӀахь кхочуш бан хьан эр ду аша? Ала ахь. Мамакаев Ӏарбин Ӏаламах йолу поэзи ешар, царах цхьаъ дагахь Ӏамор а. Нийса боху, охьаал. Хьан кхочуш бина аша? Ас жоп дала мегар дуй? Мегар ду. Даймехкан исбаьхьчу Ӏаламах лаьцна байташ ша литература къахьего лелчу дуьйна язйина Мамакаев Ӏарбис. Цунна дуьххьарлера байтин цӀе яра «БӀаьстенан Ӏуьйре», «Терк», «Теркан тугӀи», «Шуьйта», «Кхераш». Ӏаламах лаьцна цо тӀаьххьара язйина байтан цӀе ю «Са даьржаш». Иза цо язйина 1958-чу шарахь. Нийса ду, охьаал. Абузар Абдулхакимович, цхьа хӀума хатта мегар дарий ас? Мегар ду. Бакъ дуй иза, Мамакаев Ӏарби, хьо ши доттагӀа хилла бохург? Ши доттагӀа аьлча нийса хир дац, Ӏарби сол 15-х шо воккха вара. Цул совнах сан хьехамча а вара. Цуьнан хьехамашка ладоьгӀуш, яздархо хила Ӏемаш со а вара. Сой, Шуьйтара Акуев шиммий кест-кеста хилира и волчохь. И волчохь, бакъдерг дийцича, кхин а къона яздархой дера хилира, делахь а, тхойшиъ къаьстина дукха везара цунна. Цо алара: «Шуьшинца дегайовхо ю сан», – олий. Де дика хила, Абузар. Диканца вахийла. Шу лаа дуй? Лаа ду. Район Ӏедало цхьа жоьпалле гӀуллакх кхочушде аьлла ваийтина ву тхо. ХӀун гӀуллакх ду те иза? Нохчийн литература урок ю шу дӀайоьдуш ерг. Дерриг хӀинццалц-м шу чу дахкалц. Бераш, массара а шайн нохчийн литература кинишкаш схьа а лахьайой, хӀо метте соьлис тӀе схьаял. Бераш, цхьана гӀуллакхана оьшуш хир ю кхарна, схьагулъел шайн Ӏаматаш. Абузар Айдамиров, «Еха буьйсанаш». 18-гӀа агӀо. 9 кехат. ДӀахадаял и агӀонаш. Собар, собар, хӀара хӀун ду аша лелош дерг? Аша хӀун леладо, хьердевлла шу, хӀай? А? ХӀинца ю кхара кинишка, совет Ӏедал дуьхьал йолчу текстах. ХӀара хӀун ду аша? ХӀара хӀун ду аша лелош дерг, дара? Тхайга де аьлларг. Райисполком Ӏедало ахь яздина «Еха буьйсанаш» халкъан барт бохош ю, уьш юкъе дӀаяха аьлла. Окху районехь уггар лакхара Ӏедал район хьалхара секретарь ву. Цо аьлла шуьга, хӀара юьхьӀаьржо лелае? Ца аьлла. Цул лакхарчара аьлла. Цул лакхара мила ву хӀокху Ӏедалехь? Абузар Абдулхакимович, хьуна хьайна ма хаьа иза. Дера ца хаьа суна. Ца хаахь, хоуьйтур ду. КГБ. Цара ваийтина ву тхойша. Дика ду. Дика ду, суна хуур ду шу хьадахкийтина. Ткъа хӀинца яхийта хӀокху чуьра. Шаьш дийриг шу дина девлла, сиха арадовла хӀокху чуьра. Абузар, хӀета-вета а ца дича ца долуш и хилчахь, ахь тхойшинга тхайшин болх байтинехьара, хьуна а, тхуна а атта хир дара-кх. Со цкъа а хилла вац аттанга лоьхуш. Цкъа а. ХӀинца Ӏа дика ваьлла. Дика ду. Ӏа дика ваьлла. Тхо юхадогӀур ду. Абузар Айдамиров, «Еха буьйсанаш». ЦӀеххьана тӀом, хедош, ягош ерзана яхира сийна хьаннаш, бошмаш. Овкъара чим беш ягийра ярташ. ЦӀебос ийцира сиралчу яьссис. Молхан цӀеркӀуро малх къайлабоккхуш кхолийра сийна стигал. Лаьттах дохказа дисина декъий лоьхуш, тӀехула хьийзара Ӏаьржа хьаргӀанаш. Сиска лоьхуш доьлхучу берийн, мацаллах Ӏоьхучу догӀанан, байинчийн декъеш тӀехь тийжа зударийн маьхьарий. Шайн даймахкахь дуьне гатделла хьийза адамаш. ХӀинца ца хеза яккхийчу тоьпийн дур а, зударийн, берийн, белхарийн маьхьарий гонах машаре ду. Здесь чеченец, русский, ингуш счастье умножают в дружеской семье. Дорогая, милая столица, расцветай на радостной земле. Песня, лети, песня, лети, обойди все горы. Песня, лети, всем расскажи, как живёт наш город. Песня, лети, Шу ван мегар дуй, Александр Владимирович? Все горы. Песня, лети, всем расскажи, как живёт. Ӏаш ву соьца. Айдамиров Абузар. ХӀара хьаша хилла ца Ӏа, хӀара Ӏаламат веза хьаша ву. Марша вогӀийла хьо, Эрми Абузар Абдулхаримович. Маршалла хуьлда хьуна, Александр Владимирович. Дела лечу Мусалович, кестта ца валий ахь хӀара со волчу? Ас ву ца олуш ма цара хьуна. Цхьацца нислуш лелий-кх. Со-м республикан куьйгалхочун дан дезарш алссам хир ду, юкъахо воккхур вац ас бохуш ма Ӏара. АхӀа. Иштта мегар дац, лераме Абузар. Тхуна ма лаьа наггахь гина халкъан яздархо ган а, цуьнца чайна стакан мала а. Бакъ ду, тахана хьо хьакхайкхар цхьа кхин бахьана ду сан. Ахь яздина кехат дийшира ас. Школехь класс чу а баьхкина, хьан произведенина тӀехь йолу учебникаш юкъара агӀонаш дӀаяхар, иза варварство ю. Ас иштта дӀа а элира и Леча Мусаловиче. ХӀун дийр аша, Леча Мусалович, цу хьокъехь? Цига вахана хӀо ши белло балар дӀаваьккхина, партин агӀор выговорш луш. Хьакъ долу таӀзар ду. Цул сов, царна и де аьлла тӀедиллина волу КГБ районан декъан куьйгалхо балар дӀаваккха аьлла яздина республикан КГБ. Нис яздина. Вай бегаш бойтур бац халкъан яздархочун. Хьо велакъежаш ма ву, Абузар. Ас боккъал лоруш стаг ву хьуна. Иза-м бакъ ду хьуна, Абузар, хийла дика чӀагӀо хьо хьан вон суьйхо. Иштта делахь, сан еха буьйсанаш ишколан программехь юха меттахӀоттайта. Ас яздина керла роман «Лаьмнашкахь ткъес» ара а хецийта. «Лаьмнашкахь ткъес» роман издательствон коьрта редактор Ламаркаевс, редакторс Эпиевс, Хайдаровс ца магийна-кх? И магош яздина 21 рецензи ма ю сан. Шайн авторшна юккъехь доктор наук болуш, Ӏилманчийн кандидаташ болуш. Кхаьчна соьга уьш, и рецензеш. Делахь хӀета, оцу 21 рецензел деза ду-кх кхаа редакторна хетарг. Дац. Дела, суна-м дац. ХӀетте а тахана партин онда лаам бу, и дӀадевлларш кӀеззиг хьехош, халкъан барт чӀагӀбар, къаьсттина оьрсийн, нохчийн барт чӀагӀбар. Вай кечам беш ду, вай шина къоман барт хилла 200 шо кхачар билгалдаккхар. Ас яздийриг исторически бакъдерг ду. Хууш ду. Ахь яздийриг бакъ дуйла хаьа. Ахь архивашкахь дуккха болх бинийла хаьа. Хьан кхин произведенеш ма ю шорта. Забаре дийцарш, таханлерчу дахарх лаьцна говзарш. Исторически произведенеш коьртанаш ю сан. Со уггар хьалха историк ву, тӀаккха ву со яздархо. КӀорда ца дина хьуна, лераме Абузар, и тӀемаш, и гӀаттамаш, и вер-ваккхарш. Цул а маьрша дахарех лаьцна язъе. Хьо-м говза лирик а хилла, ахь яздина дашнаш тӀехь даьккхина илли деана суна кеста. Ас-м сих-сиха ладугӀу цуьнга. Хьох дуьххьара бӀаьркхаьчча, йистхуьлу хезча, хьан озе ладуьйгӀуш, Ӏийжира хьоьга Ӏаьржачу эсалчу. Дика ду. Со кхетта ахь бохучух. Собар де, хьуна баккха цхьа кхаъ бу сан. ХӀун кхаъ бу те иза? Партин обкомо хьо хьалхатеттина «Дружба народов» орден яла, хьан кехаташ Москва дӀадахьийтина. «Дружба народов» орден муха ло цунна дуьхьал романаш яздечу яздархочунна? Иштта дитахь, лераме Абузар, тхуна хаьа хьуна совцаш хьанна дала деза. Нийса боху ас, Леча? Дукха чӀогӀа боху те. Со кхетта ахь бохучух, Александр Владимирович. Со дӀавоьду. ХӀан-хӀа, дӀагӀур вац. Чай ца молуш дӀагӀур вац. Тхан цхьана илли тӀехь ма-аллара, чай мала хьогах а вац со. Сиха ма ло, Абузар. ХӀокху Александр Владимировича шатайпа чам болуш чай хуьлу. МухӀажарца даьккхина чайниг кхочур дац, хӀетте дозанал арара деана шатайпа чам болуш хуьлу. Шун лаарна чай мер ду-кх вайн. И бакъахьара хир ду. Хьох дуьххьара бӀаьркхаьчча, Йистхула хезча, хьан озийла ладуьйгӀуш, Ӏийжира хьоьга Ӏаьржачу эсалчу, бӀаьргаша хазчу, даг чу цӀа йиллира хьаьжча хьо соьга. Ӏаьржачу эсалчу, бӀаьргаша хазчу, даг чу цӀа йиллира хьаьжча хьо соьга. Хьо ма вайлина кхана, Мухажар. Бузар, хьо цӀа кхеча. ЦӀа кхеча. Оцу эшаро ойланашка хийтина-кх. Ма хаза хан яра, ахь суна и дешнаш яздина хан ма сиха чекхъели. Дера ели, хийцаде хӀиттинчун никъапа а Ӏоьжалло дӀалеци. Мухажар, хьо-м дукха хийца а ца елла хьуна. Гуттара а хаза дош олу ахь, Бузар. Дог-м хийца ца делахь а. И ма ду коьртаниг, дог. ХӀорш деана-кх ас хьуна. ЦӀазамаш, вай хилла хӀорш? Нахана ца хиллехь, хьуна-м хилла хьуна. Леча чу ца ву? ХӀан, балха хета везаш я аьлла, дӀавахара иза. Хьоьга бехк ма билла, ала, ша каяьлча вогӀур ву бахара цо. Дика ду. Бузар. Оцу кӀетӀа еанарг вайна-м ца еана машен? Машен, машенаш-м тайп-тайпана лелаш ма яц со. Ас цхьа хӀума дийций хьоьга? Сан дӀадаьхьна гӀуллакх ца хиллехь, хӀун эли ала? Со сайн бала а эцна вахана, со орден яла хьалхатеттина боху юкъ. Орден яла? Ой, иза-м хаза кхаъ ма бу. И орден шайна а йитина, и сан кинишкаш арахецахьара цара. Кинишкаш арахоьцур ю, нагахь санна хьуна орден яла царна дагадеанехь, Бузар. Дала мукъалахь. Ӏедал дикачу агӀор хийцалуш ду хьуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. ХӀинца вай кетӀа еа моьтту суна. ХӀан, иза книготорг Хьажбекара яийтина машен ю хьуна. ХӀара вай книгаш цунна дӀайоьхкий ас. Книжкаш йоьхкина? ХӀаъ, цхьана хене довла дезаш ма дара вай. Дика адам ду-кх хьуна и Хьажбекар. Ас доьхучул сов ахча а делира-кх хьуна цо суна. Муха йоьхкина книжкаш? Ахь хӀун до, Мухажар? Собар де, собар. Ой, хӀумма а дац, хӀумма а дац. Ой, книжкаш бен ю уьш. Кхин вон ма догӀийла вайга. ХӀун дийр ду тӀаккха? Ма хала гулйина яра уьш. Казахстанехь дуьйна дӀа вовшахъетташ. ХӀумма а дац, хӀумма а дац. Иштта дуьне ма ду хӀара. Вовшах къеста дезаш, цкъа книжкех, тӀаккха кхечух, тӀаккха вовшех. Эххар диса дезаш ду. Эхь, ас хийла ойла еш дӀасалистина-м яра хьуна уьш. Суна хӀора а евзаш, сан куьйга йовхо шайна тӀаьхьа йиссина. Марша гӀойла шу, сан доттагӀий. Безаман цу цӀаро ботту сан кийра, набийна гӀуьтту со хан яьллачу хенахь, ткъа хьуна-м ца хаьа, сан кийра боги дарбана хьайгара, хьайн безам оьший, ткъа хьуна-м ца хаьа, сан кийра боги дарбана хьайгара. Айдамиров Абузар, «Еха буьйсанаш». ХӀан-хӀа, кӀентий, шайна тӀаьхьабевллачу нахана тӀевирзира аьрзу. Сарле Шела а кхаьчча, цигахь гулбеллачу нахаца буьйса а яьккхина, кхана Ӏуьйранна хьалххе гӀевттина Бури тӀе дӀагӀур ду тхо. Тхуна са ма гатде. Хьаьжа цӀа воьхучу наха хӀора шарахь вовшашна тӀе хабар кхачор ду вай. Цу тӀе Хункара бахча гена меттиг ма яц. Вай а Ӏийр дац вовшашна тӀе ца кхочуш. Амма тхох хӀун хилла хаалц, кхузара цхьа а доьзал меттах ма балийта, дохий ма хьийза. Вайгахь товш дац иза. ХӀара Ӏаьржа латта буха дийларх я сийна стигланаш тӀеелхарх духур дац вай. Вешан турпалчу дай бакъ кӀентий хилла лийр ду вай цӀахь а, арахь а, цхьанне корта ца таӀош, цхьаннена хьалха гора ца оьгуш. Амма маршонах дог диллина Ӏийр дац. Абузар Айдамиров. Еха буьйсанаш. Баккхийчарна тӀехьа а хӀоьттина, дийна ладоьгӀуш лаьтташ куьйрас гӀийла бӀаьрг беттара шена тӀаьххьара гучу даймехкан Ӏаламе. Вовшийн мара а лилхина, дӀасакъаьстира кхелхина боьлхурш а, бух буьссурш а. Шинна агӀорчийн дегнаш доьлхура, амма церан буьрса яххьаш тӀехь иза ца хаалора. Некъ хьуьн юкъахь къайлаболччахь, шайн дой юха а хьовзийна, юьртахошка тӀаьххьара бӀаьрг тоха цхьана минотана совцабелира дӀабоьлху береш. Кочара схьа а яха хӀаваэ лаьцна, цхьабосса кхузза шатлакха тоьпаш кхоьссира цара. Царна кхузза жоп делира. ХӀолмачу дохкачохь, хӀорш бӀаьргана гучура бовллалц тӀаьхьоьжуш хӀиттина лаьтташ юьртахоша. ХӀара тахана вайга хӀоьттинарг вайна дуьххьара хӀоьттина дац, хӀара масийттаза хӀоьттина ду. ХӀунда вай кхетам тӀаьхьа дисина хиларна, вай атта Ӏехалуш хиларна. Цундела уггар хьалха ишколашкахь, вузашкахь массанхьа вайн истори ша ма-ярра иза йовзийта декхар ду. Амма ца йовзийта ца еза яхь йолу нохчий, майра нохчий, оьзда нохчий, тӀаккха къаьхьа де бохуш, нохчий хеста а ца беш, вайн дика гӀиллакх а туьйцуш, вайн майралла а юьйцуш, эцу юххехь вайн сонталла а юьйцуш. Уллохь собар а, оьздангалла, хьекъал доцу майралла, иза сонталла ю. Вайн майраллин уллехь собар дац, хьекъал дац. Цундела вайна бохамаш хуьлу. Вай цкъа мукъане и герз боху, и чӀожаллаш охьа а эхкина, и тарраш а ца лестош, хаза хьекъалца коьртаца болх беш а, кхечу къаьмнашца дӀадаха гӀорта деза. И вай дӀадаханарг ца хиъча, бакъдерг цуьнах ца хиъча, и далур дац. Цул тӀаьхьа масех шо даьлча, вай махка карзахалла еш, онда дош олуш юкъавелира Абузар, шен накъосташца бохамах вай лардан гӀерташ. Дукха хан ялале, тӀамо юкъахьарчийна, вай къам бӀаьрзе хьийзаш, и цу балех кӀелхьардаккхаран деза дукъ шена тӀе а лаьцна, Ахьмад-Хьаьжа хьалхаваьлча, Абузар доггах гӀо лецира цунна, и некъ шена нийса буйла хуу дела. Вай, марша ван хьо, ваши, ма дика ду-кх хьо цӀа веана. Са бӀарзделлера-кх сан. Ва, ахь хӀунда гатдо машар сан? Хала хан ма ю вайна. ТӀом мегарг дӀабирзина бац. ХӀун хаьа? ХӀумма а хир дац. Дала ца динарг хӀумма а хир дац. Дала мукъалахь. Ваши, тӀекхечина хьо Ахьмад-Хьаьжина? ТӀекхечи со-м. Со веаний ма-хиъина, сиха чу кхайкхира цо соьга. Хазахеташ тӀеоьцу Ахьмад-Хьаьжас со. Гуттара а. Ваши, болх муха бу цуьнан? Дукха хьаькамаш бевзина суна. Нохчийчохь совет Ӏедал долуш, цул тӀаьхьа. Амма иштта шен къомах дог лозуш, и баланах, бохамах хьалха даккха гӀерташ къахьоьгуш цхьа а вайна вац. Дала аьтто бойла. Амин. Маржа яӀ жимма къона велахьара, цуьнан накъост хила чекхвер вара кхунна со. Да веза. Айхьа даьхьна гӀуллакх кхочуш хилина хьан, Баши? Уьш масех ма дара, муьлхарниг дуьйцу ахь? Вай юьртахой бара хьоьга газ ялор хьахаде бохуш. Дера ас и хьаха а ма дира. Ахьмад-Хьаьжас шина-кхаа дийнахь дӀадоладойтур ду ма элира. Бакъ ду, со реза а воцуш ма хьахайо хьуна ас иза. Иштта хӀун боху ахь? Вай, хӀокху тӀаман юккъехула газ ца ялийча, кхин дан хӀума доцуш ву иза. ЦӀа дерзо дезаш къам ду. Зуламхо бу совцо безаш. ТӀепаза байна нах бу каро безаш. Кхин масане ду уьш? Вай юккъехула газ юьйцуш дохку. Дечиг дагош Ӏад дӀа мегар ма дара, хӀинццалц вай ма-Ӏарра. Маца хилла кхузахь газ? Совет Ӏедал чӀагӀделлачу хенахь а ца хилла, я вай колхоз миллионер йолуш а ца хилла. Нийса ду-кх иза. Ваша, и хӀун диск ду хьан? ГӀалара артисташ-м ца делла хьуна? АхӀа. ХӀара хӀокху газеташ юккъехь оцу вай кевнна бухахь карий-кх суна. Хьажийта, ваша, со. А цкъа со хьожур ву кхуьнга. Кху тӀехь хӀун ду? ХӀара машар яй долийна дийцар чекхдаьккхирий ахь? ХӀа, ваша, ларина-м яц со. Тахана-кхаана чекхдоккхур ду хьуна ас, Дала мукъалахь. Машар, хьо яздархо хила лууш елахь, литературехь хаддаза къахьега деза хьуна. Хаддаза. Дика ду. Ас мел чӀогӀа яздичи, соьга вашига санна язлур дац. Ткъа наха гуттар дустар ду сан йозанаш вашичаьрца. ТӀаккха хабарш дуьйцур. Ца яздинехь хӀума а дацара бохуш. Делахь вашина лаьа, шена деза хеташ, ша леррина гӀуллакх ас дӀакхоьхьийла. Иза теша со. Чай даккха деза ас вашина. Ваши, хьуна гӀо дац? АхӀа. Хьо ма кӀайвелла. Ма дац, ма ца хилла. Жимма мохе вер ву со. ХӀара тӀекхолла? Ца веш. ХӀун хилла те цу диск тӀехь? Вашас цхьаъ лечкъадо-кх сох. Хьажа еза со. Ва Дела! Ма доккха хӀума ду хӀокху тӀехь дерг. Хьажа, зуламхоша бохург. Хьан еха буьйсанаш еш арадевлла тхо боху тӀом бан. Хьо ямарт хилла боху халкъана, Ахьмад-Хьаьжин тӀаьхьа хӀоьттина. Шаьш хьуна вен кхел йина боху. Ахьмад-Хьаьжин некъ харц бу аьлла, дӀа ца кхайкхадахь. Ва Дела, иза муха аладелла цаьрга вашига? Ва, уьш хӀун адамаш ду? Дала нийсо йойла царна. Ма хьашт доцуш хьажа-кх хьуьнга. Хьашт доцуш хьажа-кх хьуьнга. Оцу нехаш тӀе дӀакхоссалахьара. Машар, цу тӀехь хьайна гинарг цхьаьнгге ма хьахаделахь. Массарна а ма ца хета хьан да дика адам, хьуна санна. Ваши, ваши, вай кхузара дӀадаха деза. Вай кхузара цхьанна а гӀур дац. Вай вийна стаг а вац кхузара дӀадаха. Ваши, Ахьмад-Хьаьжига аьлла, ха хӀоттийта деза вай цӀенна. ХӀинца кхуза ха ца хӀоттийча, дан хӀума доцуш ву хьуна иза. ХӀара дерриг дуьне тӀехь далахь, Дала ца динарг хӀумма а хир дац, Машар. Хаза Далла тӀе болх биллина, хӀокху вешан чохь Ӏадда Ӏийр ду вай. Цул тӀаьхьа Абузар кест-кеста гӀайгӀане гора чуьрчарна. Цунна уггар чӀогӀа Ӏаьткъинера ша халкъан дезарш доггах яздинчу ехачу буьйсанан маьӀна зуламхоша галдаккхар. Царна хӀун бехк буьллур бу? Цу галбевллачара Къуръан аятийн харц маьӀна деш хилча, олура цо. Зуламхоша мел чӀогӀа кхерамаш тийсинехь, Абузар цхьана дашна вух ца волуш, тешаме лаьттара Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийначу машаре новкъа гӀо лоцуш, ша бакъ дуьнен чу дӀаверззалц. Айдамиров Абузар. «Еха буьйсанаш». Ма мерза ду хьо, винчу неней, винчу махкей сатийсар. Нана елла, байлахь дисинчу берана, ша къанвелла, къежвелла, берийн бераш хилла дӀахӀоьттича а, сих-сиха гӀенах дуьхьал а туьйсу ненан хьоме сурт. Хеза, цуьнан сатеде дог хьоьсту аз. Хаалуш хета, мацах-мацах цкъа цо шен дегӀах хьаькхна ховха куьг. Лаьа иштта гӀан дахлойла. Самаваьлча, мерза сатуьйсуш, цо дагахь сецадо гӀенах гина и хьоме сурт. Ткъа даймохк. Уггар шена дукха езначу хенахь, Ӏожалло шех къастийна нана йицло стагана, амма бицлац нана даймохк. Кхолламо цунах мел гена ша ваккхарх бицлац, дахарах мел дукха ша вахарх. Марша даймохк яа. Дай а, наной а нана, хьоьх хаьдда, генара хьоьга сатуьйсучунна бен хаац хьан марзо. Амма еха, ма Ӏаьржа ю-кх хьо гуьйренан буьйса. Йиш-вешех а, халкъах а, махках а, ненан маттах а ваьллачунна Ӏожалло къиза кадетта доьлча.